Ooh. What's up mga chabakokang? Yes, it's El Mosquitero and it's been a long time since I did my last vlog. I'm with my colleagues from Enardina Si Coronel Baluno National High School. Dito po yan sa paakyat from Kawit, Barangay Kawit. Yes, and I'm with Ma'am Sheila from the Senior High Department, Ma'am Maylin Circulado from Senior High Department, and our administrative assistant na si Sir Bu Muhammad. Alright. Yes, of course, ginawa ko tong vlog na to ngayon kasi maraming nagtatanong sa akin on Facebook kung saan daw yung Dumalon. Maraming nagtatanong how to get there. What time is it? And it's already 9:31 in the morning. We're just waiting for our other colleagues na dumating. Bentara dagat sila. Mas buena kanila anda alya si mga alas 7. We'll find out kung saan po yung Dumalon River dito po sa Tulungatong Baluno area. And yes. Si Kero says ano na Dumalon River, aki si parte na Barangay Baluno. Siya namin kamino na Tulungatong. Actually, according to a resident of Baluno, yablale kay El Dumalon daw is the borderline between Pole, De La Paz, pati aki na Baluno, pati Tulungatong. So, andaya kami. Demong POV or demong point of view is na Enardina Si Coronel Baluno National High School. That's how many kilometers from Kawit? More or less, 4 or 5? Yeah. Pregunta lang ustedes. So, taki kami na Baluno National High School, then mira sa camino paandala para liya. See you! Yeah, yung anda kami alya doon di Ma'am Sheila. Dumalon River. Bale tamin le, ana kami alya mag alas 7, bale tamin. Sa akala karabaw ka madam. May kami na puente. Yan dato alya? Oo, tan ka na basta last time na dam kami andan. Si, chene tamin ka kami na ay salman chene camino na Dumalon River. Alya estaba na Tulungatong. Alya kami do otro anda, you can see my previous Kusa tamin ka! You can see my previous vlog. Si On the Kael Sitio. So, takiya kami na Sitio Nangkal. Change attire. And while waiting for our colleagues, aki kami ang part demon vehicle. Takiya mga So, we have Ma'am Aileen from the junior high. Si Ma'am Maningo, El Brigada Escuela Coordinator de Amun from the junior high as well. And of course, Ma'am Meds na senior high. Team building sa Demon Senior High actually, and on the spot lang. Yeah, assist kami vlog. Para gani na mga Vivientes Kenkere anda na Dumalon River. As I said earlier, si Kero Sedes anda, aki, diyan lang ko sa mga motorsiklo or mga vehicles, aki ng mga residente del Barangay Baluno or specifically na Sitio Nangkal. Aki lang kami diha demon mga motor kay konose kami Conel pamilya aki. And right there na naka-red is si Sev Ramos. Hello. Pero sis there is mga motor aki, Ma'am Park kay benbuan na lang kasi sila, and mga auto residente buwan na lang kami sila. They are so welcoming. You can park your motorcycles here, then you can start the hike. Okay. Say hi, Ma'am Meds. Hi! I'm actually checking my motor because I can hear something in my motor. Alam mo ba bakit kami late? May inantay kami, be. Todo lang. Always talking! Shh. So there, park your motorcycles ng mga residente del Sitio Nangkal. And si Ona sa Sitio Nangkal, pwede ustedes mira el camino aquí. It's just
a walking distance from ECC Baluno National High School. Pregunta lang ko sila sa ano parte ng Cal, Kabay, Amoyakel. Pero sa dia, this is mga motor na mga residente aki. Sabi niya, andeta? 10. Exactly 10. Exactly 10. Good morning! Man-advise lang tamin nyo kay dapat hindi ka tanto peso this is mga gamit paandadaalya. Kay si Pabulbida, amo el Calvario. Calvario. Broto gad mo. Yeah, gulod kasi si Pabulbida, baka tormenta ustedes, especialmente mga jóvenes y mga tiene edad. Aquel. Benia! Vale. Bye-bye. So, prinsipya kami naman hike. Yes. Prinsipya el Alay Lakad. Aboroto ka to. Sabay-sabay kasi manyana. Always talking. Manyana sel, boka gumamela. Makarin siya ka-job. So, aki kita entra parte. Aki camino para na Dumalon River. Actually, it's just one of the many roads. Say hi. Buenas. Familia sa Avedra, no? Si. So, aquí el punto para sa Esbira. Para aquí. Cosa daw. Gracias, gracias. Si. Mira ka. So mira kita ikalkula cuánto minuto kita liga na Rio. Time-lapse score daw. Kasi mo kansaw ya. Na prinsipyo kansaan siya o matis ya. Careful ng sales ng mga rama-rama aki ya. Kasi ma'am? Bonito na buog. So according to Sev, pasapadota ko na yung sigulod. De veras ba Sev? Eh, de veras ba? Lo. Poli este. Ano kali kita na poli? Puso dito ng estudyante aki yan na shortcut para ki. Dumalon balik ko mo borderline of the poli. Paantada kami na Encantadia sa kaharian ni Hara Amihan ng Lireo. Kaya pa, kaya pa. Ang mga magpupupo na. Wow. Wala ako naligo ko yung mainit. So as you can see, El Camino is paabahada, di ba? That means to say, si Pabulbida kita, Calvario gayod. Mira kita sa mga Alboroto, mira kita si Alboroto pa sila luego sa Pabulbida. Tarda kayo, tarda. Balik yun, Encantadia no. Go. Sarang tungkod ni Imaw. Ako na. Agay. Another paabahada kami do. Alright, Mamaylin. Paabahada ka no. Grabe sudor. Mamay, masaya ka pa ba sa buhay mo? Masaya pa rin. Kahit pa paano na-relieve ang stress natin. Pwede kami uwi el Sonor or Correntazo del Agua del Rio. Oh, bimbuugad ele. Senyor. Wow.
Tumbas eh. Bale aqui oh, tinha Raso de Rio. Terus meron na Rio aja oh. Sintil cerca ya ta. And takyata.